Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo phatar hasteni phainai UP 64 AJ 4187 marini khungsa malkhungo manjakha 56 lakh 2000 note. Patimungo khoroktham bororokno romkha Ambassa thanani police, romjaknairok khorokthamno phatar hasteni. 2000 note print khlaimani mwthagwi rikha Reserve Bank of India. Abo hai kheno jora khaui rwjak a 2000 note no bank o kiphilwi rwnani salmari. 2000 note no bank o kiphilwi rwnani salmari jora khaui rwjakmani yagulo haste tei ha kotor gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Aboni kwcharo sangrong salo phatar hasteni phainai UP 64 AJ 4187 marini khungsa malkhungo 56 lakh 2000 note manjakmani patimungo uanama tei kwmangma o klaikha amchaini joto lukurok. Patimungo khoroktham borokno romkha Ambassa thanani police. Romjaknairok khorokthamno phatar hasteni. Koktwmao sai mankha, sangrong sal Tripura Ambassa thanani OC Biswajit Debbarmani thani o kaisa huijak koktwma sokphaimani kaisa malkhung bai khe exchange khlainani bagwi phatar hasteni kwbangma cash rang hasteo tubujagwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno sangrong sal Tripura Assam Agartala raharni Betbagan amchaio vehicle checking o achukkha Ambassa thanani OC Biswajit Debbarmani twidulmung bai police tei TSR jawan rok. Paithago koktwma tongmani hai khe phaiwi sokphaikha UP 64 AJ 4187 marini phatar hasteni khungsa Ford malkhung. Malkhungno nukheno bathak rikha police rok. Malkhungo tongo Uttar Pradesh ni khoroktham sikla rok. Malkhungo naitukmani jorao malkhung bisingo nugwi mankha lock khlaijak kaisa huijak chamber. Aboni bagwi malkhungno thanao twlangwi thangkha police. Koktwma mankheno Ambassa thanao thangwi sogwikha Dholai Hangkorni SP tei Ambassa bukhasteni SDPO Suman Mojumdar. Paithago magistrate ni bwskango phiyokjakha malkhung bisingni hidden chamber. Chamber bisingo dajak mankha kwbangma cash 2000 note, aro tongo bebagoi 56 lakh cash rang. Patimungni yagulo malkhungo tongnai khorokthamno romkha Ambassa thanani police. Romjaknairok wngkha Kishore Kumar, tongthai UP Sonbhadra district ni Pipri amchaio, Rajen Kumar Soni, tongthai Bihar ni Rohtas district ni Nuhatta amchai, Sonu Kumar, tongthai Bihar ni Aurangabad district ni Daudnagar amchaio. Ambassa में एक UP registered vehicle we go car का जब चेक हो रहा था, तब उसमें पता चला कि एक सीक्रेट कैबिनेट है जो कि लॉक था। तो पूछने पे उनमें से तीन पर्सन्स थे, जिसमें से तीनों यूपी के थे। उन्होंने बताया कि इसमें व्हीकल में कुछ कैश है। तो उस गाड़ी को अम्बासा थाना लाया गया, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बुलाया गया, सबको, एसडीपीओ साहब आए और रिकॉर्डिंग में जब उसको खोला गया तो उसके अंदर 2000 के नोट मिले, जो कि टोटल अमाउंट 56 लाख है। पूछने पे इनिशियल इन्वेस्टिगेशन में ये पता चल रहा है कि ये 2000 के नोट एक्सचेंज करने आए थे। इनका कोई ज्वेलरी का बिजनेस है, जो कि यहाँ अगरतला में भी है, यूपी में भी है। तो वो बता रहे हैं कि वो घूमने आए थे, उस साथ, जो कि ये 2000 के नोट बंद हो रहे हैं, तो उसमें ये एक्सचेंज करने का कोशिश कर रहे थे। तो अभी तक इनिशियल इन्फॉर्मेशन यही मिला है, बाकी जानकारी अभी ली जाएगी, अभी इन्वेस्टिगेशन चलेगा, पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या है एक्चुअली। सर, अगरतला में कौन सा ज्वेलर्स है, नाम कुछ बताया? अभी इन्वेस्टिगेशन, मतलब नाम पूछा है, ज्वेलरी का शॉप है, अभी हम पूछेंगे। अभी जस्ट हम लोग कैश सीज कर रहे थे और अभी सर, एक ऐसे तो इतने ज़्यादा नोट्स चेंज करना इलीगल है, एक आदमी 10 नोट कर सकता है। तो इनका कहना है इनके छोटे भाई का भी यहाँ बिजनेस है, तो वो शायद उनका यूज़ करना चाह रहे थे। वैसे इतनी ज़्यादा नोट चेंज करना, इसमें कुछ तो गड़बड़ है, वही तो हम इन्वेस्टिगेशन में पता करेंगे। और इसी में अभी इन्वेस्टिगेशन होगा कि क्या एक्चुअल रीज़न क्या है। ये उनका कहना है कि हम बदलने के लिए ला रहे थे और अपने भाई से मिलने आ रहे थे। नाम क्या सर? इनका नाम है किशोर कुमार, जो अरेस्ट हुए हैं अभी। Thank you. अभी तीनों को डिटेन किया हुआ है? तीनों को अभी डिटेन किया हुआ है और वो उनको मौका दिया जा रहा है कि कुछ यदि डॉक्यूमेंट्स है तो प्रोड्यूस करें, नहीं तो हम IT department को भी इन्वॉल्व करेंगे। Thank you. Thank you, sir. Borokno sungpinigwi police sawi mankha, exchange khlainani bagwi tubui phaimani abono borok. Phiyaba borok bai hasteni drugs smuggler rok kwrwngjak tongwi mano hwnwi bo patimungno chaitugwi naitugwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.